Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. 8 лагьай декабрдиз чи художникри международный пешекарвилин югъ къейд ийизва ва и йикъаз бахшна чна къенин чи передачани бахшзава чи лезги художникриз. Къе чи тавханадиз атанва алай вахтунда чи районда яшамиш жезвай, мугьман хьанвай художникар, за квез абур танишарда квехъ галаз. Камилов Айвар Камилович, ЦӀийи Макьарин хуьряй я, социальный педагог ва изобразительный искусстводин тарсар гузвай муаллим. ГьакӀни лугьун лазим къведа, Айвар муаллимди гзаф кӀвалахар тамамарна ада, вичи девирда Саратовский областьда гзаф йисара кӀвалахна, гьана гьадан кӀвалахарни амазма, школадин директорвилер авуна. Чи патахъ хтайла, лугьуз жеда, Кьуьчхуьр Саида бугъда, тепеда гьадан памятник эцигна, исятда гьам чи Кьуьчхуьр Саидаз лугьудайвал меркез хьтин чка арадал гъана. ГьакӀни лугьуз кӀанзава, Айвар Камилова арадал гъанва образ чи бунчи шаир Куьре Меликани. Адан кӀвалахар инал алазва, чна куьн танишарда. И нубатдин кьвед лагьай чи дуст, къенин чи передачадин иштиракчи Низами Игидалиевич Ахмедханов, адан персональный выставка чна са кьве йис вилик тухвай тир, чи передачайрин иштиракчи я, гзаф ихьтин мярекатра вичи пай кутазвай кас я. Ва Тверь шегьердай хтанвай чи стха Шабан Багадинович Жумалиев, тӀвар-ван авай художник я, амма сифте сефер я чун адахъ галаз таниш жез. Адан гзаф ихьтин кӀвалахар Европада, Испанияда, Германияда ва маса гьукуматра эцигай тир, къимет авайди я. Заз чиз, къе ихьтин хъсан югъ я чун патал, чи тамашачияр, чун художникрикай, художникрин вилик квай месэлайрикай, гьабурун, лугьудайвал, направлениейрикай рахада. За чиз, сифте гаф, Айвар муаллим, квез гуда, куьн яшдизни чӀехи я, башдизни чӀехи я, лугьудайвал, куь тежрибани артух я. Гьихьтин инсанрикай художникар жезвайди, за чиз, гьар куьтягь ник хьайитӀани художник жезвайди туш, гьакӀ шаир хьиз, адаз вичин кьетӀен акунар авайбур я, кьетӀен фикирар авай ксар я. Художник, икӀ я, художникдиз аквазва маса инсандиз таквазвай шей. А чуьлдиз килигиз, например. Чуьлдиз килигайла, сада лугьуз, гьа чуьл я, ма там тарар тир. Ну, а художникда масакӀа, гьам масакӀа аквазва адаз. Адан состояние, адан философия, вот это, да, всё вот. За ам куьтягьайди я художественно-графический факультет. Ахпа фейиди Саратовской областдиз. Гьана изостудияда кӀвалахна, Дом пионеров. Ахпа зун хьана главный художник, да, вот района. В основном в советское время оформляться тир наглядно китайцы. Вири абур колхозар, совхозар, кьве художник мад квай тир зи гъилик, абур чна ийизвай тир полностью районда наглядно агитация, абур плакатар, абур вири чна оформление ийизвай тир. Ахпа зун тарсарни гузвай за са средней школада рисование, изобразительное искусство. Ахпа яваш-яваш икӀ ятӀани ам хьана, выбрали меня директором школы, коллективе. Хотя зун лезги тиртӀани, всё равно чидач вуч ятӀа выбиратьна, 11 йисуз директор школы хьана гьана. Ахпа директор школы кӀвалах ихьтинди я, котельный, морозар авайди я, 30 градусриз акъатзавайди я, постоянно гьа котельныйра гьана жезвай тир, тарсар гуз, ам ийиз. Гила зи ученикар михьиз Россияда ава, Москвада ава, маса чкайра ава, бизнесменар хьанва, юристар хьанва известный. Абурухъ галаз связь авайди зи. Ахпа гила шикиларни язавайди я за, в основном, да, так, портретар кӀанда заз, шикилар ягъиз, портреты. Ну, эхиримжи сеферда башламишзава за ам ийиз, пейзажи. Заз в основном кӀандайди пакамаз фад къарагъна вири экв жедай вахт ава. Гьа арада икӀ секиндиз ам хьайила, рагъ экъечӀдалди. Рагъ экъечӀдалди за гьа кӀандайди заз гьа ихьтин состояние природы. Вот, гьа иниз куьне гъанва. Гьабур вири утро, раннее утро. Санани авач ана, Рагъ экъечӀиз акъатиз. Вот, абур я, шикилар я. Осень в Лезгистане, ранняя, вот, и это утро в Лезгистане, вот, натюрморт, дары Лезгистана, вот. Так, ахпа и абурун шикил за ягъни, неизвестный, да, вот так. Вуч лагьайтӀа, оказывается, ам лезги руш я. Крамской, а? Крамской, картина неизвестная. Ам я за Кусар, Кусар, да? Вот доказательно гила кхьина ктабар ава, Руьгьият тир тӀвар. Вот, она вышла замуж за Марлинского. Так. Марлинскийди мусульманский религия кьабулна, ислам. Вот. Ахпа ам рагьметдиз фейила, ам фена основной генералдиз. Ну, гъуьлуьз фена, Москвадиз яшамиш хьана. А основной генерал рагьметдиз фейила, ам хтана, ана медресада тарсар гуз хьана ада русский язык, литература. Куь адан образдал са тӀимил кьван куьне дегишарна лугьудайвал адан За гила гьакӀ просто яна чна мо. За гьам яна на фоне Шагьдагъ и Самурская долина. На ватандиз хьана мо? Ватандиз хьана за мо. И ана кӀвалер ам тир мо, на фоне города там, за ихьтин дагъдин кӀвалер яна, чи лезги руш тирди ам чир хьун патал. Айвар муаллим, чаз инал за дихнен лагьана, Кьуьчхуьр Саидан памятник куьне авуна, за чиз гьахьтин маса образарни куьне авуна, нихъ галаз куьне кӀвалахзава, куь творческий гьикӀ лугьудайди, союз нихъ галаз аватӀа? Сифтени-сифте чна фейи тир чун аниз, Курганская область, город Макушино. Гьана зани и Алиев Саид Рамазановича кафетерий оформлятьна чна. Ана ихьтин абурукай, лиственницайрикай чна 3 метрдин зур алай кьве дишегьлидин абур вырезатьна, фигура, кокошникар, национальный одеждаяр алаз. Гьана газетризни акъатай тир, а фотографияр амач. А са, ам акуна заз Москвадай хкведайла са чеченец, купеда санал. За гьинай лагьайла, анай лагьана, Макушинода. За абур аман лагьайла, амазма лугьузва гилани. Лиственницайрикай, ну, абур тир. И Алиев Саид Рамазановичахъ галаз авурди я. Ахпа чна Дом отдыха Хопёрда авуна гзаф кӀвалахар за авурди я. Гьадан авур тир, ам хъфена, ахпа им зи работа я. Гьана холл авайди я, Дом отдыха Хопёр. Гьана и холлда и чеканка авуна за, и резьба по дереву. Ну, гьа вахтунда. Ну, называется это семья, да, вот такая, да. И известный ам тир ама, в советское время, дом отдыха союзного значения, и на берегу Хопра. Ахпа кьве памятник авуна за, абур шикилар гваз, ветеранам войны, в селе Шепелёвка Романовского, это, Турковского района. И Романовский районда тоже ветеранам войны, совхоз Искра. Кьве памятник авуна за гьана. Ахпа, ну, зи абур я мо, барельефы, объёмный абур туш, барельефар я мо, вот. Гила яваш-яваш шикилар язва, зи рушни Светлана, ман худграф куьтягьнавайди. Гьадан шикилар язавайди я, и стихи сочиняет. Ктабни акъатнава. На русском языке только. Инал чаз аквазва. Им за хъурди, реставрация хъурди я, революционер чи Агасиев, памятник. Нулевой михьиз чкӀанвай тир, михьиз. Гуьллер аяна ацадарнавай тир. Рагьметдиз ягъай чкадал сур алай тир. Абур туькӀуьр хъувуна, ихьтин цӀийи кьилел ачух хъувур ихьтин. Сара, Айвар муаллим, гила чна рикӀел хкин чи тӀвар-ван авай художникар, за и передачадиз гьазур жедайла интернетда тӀуб хъувурна килигна, ахпа санлай къачурла, мумкин гьар чешмейра гьар жуьре рекъемар хьун, но гьана заз акуна 134 кас чи лезги художникар ава лагьана. За чиз, гьелбетда, ана гзаф ава, вири аниз гьахь тавуни мумкин. РикӀел хкиз кӀанзава сифте чи и художественный искусство арадал гъайибурукай сад Нухбек Аскаров, ада сифте лезги театр арадал гъидайла, гьеле Ахцегь амаз, Идрисов, Шамхал Идрисован Буржали тамаша эцигдайла сифте декорацияр гьада авунвайди. Ахпа адалай гуьгъуьниз гьадан гада Аскар Сариржа, чи тӀвар-ван авай Гейбат Гейбатов, адан мукьвара юбилей къейд авуна, Шариф Шихмурданов, за чиз, чаз хъсан чизвай академик, профессор, Сейфедин Сейфединов, Марат Гаджиев, ибур чи зурба абур, инал Дарвин Велибеков, ахпа Аткай Алирзаев, ихьтин куь хьиз, Шабан стха, гзаф ксар я, ихьтин маса гьукуматра чпи персональный выставкаяр авунвай ксар я. Ибур чаз чидайбурни ава, чаз тийижирбурни ава, чаз гила ихьтин направлениерикайни ихтилат авун кӀанзава. Низами стха, квез гаф. Вуч лугьуз жеда куь, и райондиз хтана, яз куь Гарахай я, Докъузпара райондин. Ахпа хтана исятда и район эгьли хьанва. Исятда Низами стхади, за квез лугьун, гьуьрметлу дустар, Куьре округдин Кьасумхуьруьн вири акунар, вири пипӀер къачунва, ихьтин полотнояр арадал гъанва, ихьтин, вири ихьтин экуь рангар ава. Ви яратмишуникай ихтилатарна кӀанзава къенин юкъуз. Чухсагъул, квез виридаз мубарак хьуй, коллегаяр. Ихьтин, зун гила ам маса районда хьанватӀани, дагъви я. Дагъда жегьил вахтара экъечӀна, инихъ-гьанихъ патара хьана, чӀал, са половина чӀални квахьна, им рахаз жезвач. Рахаз, рахаз, хъсанзава. Эхир дагъдиз хтана. Дагъви хтана агакьна ман. Им заз ихьтин шад кӀвалах я. Чи тамашачийриз лугьун за, Дербентдиз а патахъ къведайла, Махачкъала галай пата къведайла, чӀехи арка ава, ихьтин Дербентский къанзелди туькӀуьрнава, гьанал Низами стхади лугьузва, барельефар. Гьам гьа йисуз арадал атанвай тир, гьам гьа йисуз хьайи кӀвалах я. Чи лугьун хьи, Низами стхадин кӀвалахар исятда Кьасумхуьруьн, исятда чун дворецдин коридордани авазва, адаз вичин арт-студияни авазва и центрдал. Гьар юкъуз кӀвалах тухузва, исятда заз чиз сир туш. Чи тӀвар-ван авай шаир Пакизат Фатуллаевадин ктабдиз шикилар, иллюстрацияр ийиз. Гьа, авани гьа кӀвалах? Гьа ихтилатни я. Ну, ихтилат, достиженийрикай ахьтин зурба абур авач. КӀвалахунар авуна патарал хьана. Бакуда кӀвалахна са кьве йисуз, ана, Сураханда. Ана эцигзава, ам гьи йис ятӀа рикӀел амач, 2005, восьмой йисар я, гьибур ятӀа. Объект, кӀвалахзава, это, сербский, югославский компанияди. Абуруз авачир ихьтин специалист, на декор ийидай, внутренний декор, Азербайжан пата гзаф рикӀ алайди гьахьтин кӀвалахрал, оформленийрал, ихьтин нахишар, ихьтин шейэр, арабеска. Вот гьа кӀвалахар ийиз хьана зун ана, кьве йис кьван хьана заз чиз. Москвада за кьве, ну, повезло, в мастерских поработал, ана, с Головачёвым, Головачёвахъ галаз кӀвалахна, скульптурный мастерскойда са йисуз. Ахпа Крыловахъ галаз гьадан мастерскойра хьана. Гьахьтин. Гьабур ви учителар я ман? Гьахьтин удача хьана заз. Ахпа Дербентдиз хтана зун гьанани, амма шаз вилик йисуз рагьметдиз фена Талибов Амир Садыкович авай тир. Гьадахъ галаз пообщаться хьана, этюдриз фена чун санрал къекъуьнар, гьахьтин выставкаяр совместно авуна чна. Гьахьтин зун ихьтин везучий кас жеда в этом плане. Гила иниз райондиз хтана обосноваться хьана, ну, удалось анал са ихьтин гъвечӀи мастерская, студияни хьанва. Пейзаж тема, ихьтин рикӀ алай тема я. Са патахъай портретдал натюрморт тоже рикӀ алай шейэр я. Ну, портрет авун патал инсан гъана ацукьарна кӀанзава, са тӀимил кьван четин кӀвалах я. Пейзаж, натура неподвижная, хотя состояние дегиш жезвайди я. Но тем не менее более доступный ма гьама. ГьакӀ алахънавайди пейзаждал. И выставкаяр авунални чун гзаф шад я. Чна ийизвай кӀвалахар акуна кӀанзавайди, жемятдиз, халкьдиз акуна кӀанзавайди чна. Пример патал, са мани лагьайла са касди, ам инсанриз шад жезва, гьам рикӀел амукьзава, гьам сивел алаз жезва. И чи пейзажарни, ибурни чи манияр я, чи райондикай, чавай жезвайвал чна язавайди. Гьабурни акуна кӀан я, гьабурузни къимет гана кӀан я. Зи позиция гьахьтинди я. Сагърай, Низами стха, дуьз лугьузва, гьама куь рикӀяй къвезвай, рикӀяй къвезвай руьгьдин эвер гун лугьудани, руьгьдин къайда гьам къалурзава, конечно, девлетлувал къалурзава куь гьиссерин, куь рикӀин, заз чиз, хъсанбур я чи тамашачийрал, чи агьалийрал гьабур агакьарна кӀанзава, выставкаяр авуна кӀанзава, къалурна кӀанзава, гьам кӀанарна кӀанзава чи жегьилриз, гьикӀ чаз макьамар, гьикӀ чаз лезгинкадал кьуьлериз кӀанзаватӀа, заз чиз, гьа и чи живописдал, скульптурадал, гьакӀ маса ийидал, керамика хьайитӀани, гьам искусство я, ма искусство вири санлай къачурла, ма халкьдин руьгь. Шабан стха, гила квекай ахъа чаз квез сад лагьай сефер аквазвайди, квез ихьтин еке тежриба ава, гзаф выставкаяр авуна, куь кӀвалахар квекай ибарат ятӀа, чаз чизва куь КӀварчагъай тирди, куь стха Жами хтана исятда хуьре ава. Ну, адаз исятда мумкинвал хьанач, чна Аллагьди гайитӀа, выставка чи художникрин тешкилда, заз чиз, чи агьалиярни танишарда. Чухсагъул. Зи история, творческий становление как художника, ну, вирибуру хьиз, по сути, регьят я ман. За школа куьтягьайла зун поступать хьана художественный училищедиз имени Венцанова, а вахтунда Калинин тир, исятда Тверь я. Куьтягьна, куьтягьай вахтунда хьана тоже студияра тарсар гуз хьана. Сам учился. Вот, в мастерских побывал у многих художников известных, чи местных художникар. Ахпа начал за башламишна кӀвалахиз. Уже участвовал сначала в районных выставках, потом дальше и больше. И где-то са три-четыре, пуд, кьуд вацран къене зун тир выставкаяр гваз, Испанияда хьана, Италияда хьана, Германияда хьана, Хьюстонский музейра хьана, зи шикилар ава къачур. Вот. Ахпа заз хьанай выставка чӀехи, это гьа вахт, где-то 99-х, 2004-х годах Москвада авайди Дом художников центральный. Гьана хьана выставка. Гьана хьанвай тир чи как раз Дагъустандин корреспондентар. Вот, вроде бы отзывы были хорошие. Ахпа гьа Тверда лагьайтӀа, гзаф чи гьа шегьерда авайди я вагоностроительный завод чӀехи. Гьадаз авайди музей. Куьне лагьай формади, гьа музейди я, зани оформление вроде полностью циклели. Атай делегацияр хьурай, и первые лица государства, чи ма Путин, чи президент, Мишустин, там другие, до них, которые были. Все там побывали. Гьахьтин закрытый чӀехи музей. Это то, что как бы, то, что осталось, да, вот, за ушерли. Амма гила къведалди гьа музейди, он функционирует. Ахпа 14 лагьай йисуз Васильев тир вахтунда чи глава Дагъустандин наших художников тверских ада приглашение дайназ от Министерства культуры. За гьана участвовать авуна. И чи Махачкалинский музейди шикил къачуна зи. Вот, тоже там есть. Министерство культурыдини. Амма кӀвалахар, как у всех художников, я думаю, вот, участвовал на выставках везде, где мог. Куь шикилар лугьудани, работы лугьуз урусдал, гила лезгидал. Произведения искусства. Абур, ну, яратмишунар лугьун чна. Гьабур квекай я, куь направление гьихьтинди я, стиль лугьудани, гьабурни чаз ачухарна кӀанзава, вучиз лагьайтӀа чун гьеле куь кӀвалахрихъ галаз акьван таниш туш. Вирибуру основа я классический живопись, ма, ну, преподают это в училищах, в академиях, эта школа одна и та же. Зани башламишайди я академические направления, то есть натура была, натюрморты, пейзажи, например. Вот. А потом плавно, плавно отошёл к авангарду. То есть авангард это не такой, как, ну, такой непонятный, а, скажем, как импрессионисты, цветовой, узнаваемый. Ну, мне это нравилось. И чем больше работал, тем больше какие-то возможности открывалось, да, цвет, там, работаешь с цветом, фактурой. Вот. А сейчас исятдани, гьа вахтундани параллельно за ийиз тир портретар. Ну, до сих пор делаю. То есть портрет мне нравится, хотя это считается сложным жанром, ну, из всех видов. Тут нужно знание анатомии, вот, зи коллегади мастерскойда хьана, вот. Хороший портретист. Вот у него висят там, я видел вот сегодня. Вазни портретар ава? Я делал под заказ, многих делал, так не перечислить, начиная от известных, вот, и кончая рядовыми. Вот. Мне вот это как-то более, скажем, близко, да, моему духу, направлению. Вот. Хотя считается сложным жанром портрет. Это анатомия, это психология. Вот. Ахъайна кӀанзава инсандин характер. Одно дело, ну, как бы слепо копировать, как фотографии есть. Но этого мало, я считаю. А так, ну, тоже работаю в пейзаже. Вот, Жамиди стхади. Вот мне нравится, как он работает. У него свое направление пейзажиру. То есть работает цветом, открытыми цветами. Это тоже очень сложно никому. Цвета могут вырываться. А да, как-то они друг друга дополняют. Жамидини ам экспрессионизм я направление? Ну, скорее всего, да. Ну, у него что-то такое оттуда, да, своё. И работает мастихином. Но я очень рад, зи рикӀел алама, что Твердого, Жамид Твердых тир кьван. У нас были мастерские свои художественные. Он приходил к нам то к одному, к другому, дустару художникар патав. Вот так он обучался, смотрел там. Но сейчас это самое, нашёл как бы вичин видение, вичин направление, работает только мастихином. Ну, кистями он как-то так управляет тонкие элементы. Вот. А так, ихтилатар ахъа жеда гзаф. Это нам времени передач не хватит. Вот это то, что, ну, как бы, хьайи зи выставкаяр, вот, музейный кӀвалахар гьа патахъай. Чухсагъул, гьуьрметлу стхаяр, заз исятда чи агьалияр квез килигиз лагьайла, художникар, вужар я, исятда чун элкъвена кьунвай чкада исятда Кьасумхуьрел ава Гейбатован Сулейманан мемориал, гьам Гейбатован я. Ахпа Агьмад Адилован авунва са шумуд, амма гьадан проектар амазма, адан Агьмад Адилован проект амазма, Къазанфар Зулфикъарован и Усларан, гьахьтин ктабдин жуьреда авунва, ам гьеле уьмуьрдиз печермишиз хьанач, арадал гьеле гъанач. Ну, проект авазва, заз чиз, мумкин я, са вахтар къведа гьахьтин абурни рикӀел къведа. Исятда куьне чи, лугьудайвал, чи мировоззрение, чи горизонтар са тӀимил кьван гьяркьуьна мумкинвал гана. Вилик килигда, чи районда авазва художественный школа. Куьн гьа школайрай экъечӀнавай ксар я. Куьн, заз чиз, школада амаз кьетӀен алакьунар авай ксар тир. Вучиз лагьайтӀа гьа рекьиз фин патал, гьа, там, вичин психология, чи философия арадал гъун кӀанзава. Исятда чи аялриз гьа ихьтин абуруз квевай вуч лугьуз жеда, гьахьтин алакьунар авай, бажарагъ авай аялриз куь меслятар? Гьар касдиз рикӀе ам художник я. С рождения гьам художник жезди. Вопрос, гьикӀ заниматься жедатӀа. Художник бывает и в цвете, с кисточкой в руках, с топором может быть он художником, строителем, в любой работе. А дальше по развитию жезва, кто кисточку выбирает, кто топор. А так с рождения все художники. И видение у каждого разное. Вот. Надо заниматься, кӀвалахна кӀанда, слушаться старых художников, мастеров, обучаться у них, ходить к ним в мастерские. Вот я думаю, тогда будут как бы какие-то результаты хорошие. И чи художникар, лезги художникар лугьун за, и санлай къачурла Дагъустандин союз художников, тахьайтӀа Россиядин, гьабур гекъигайла чи лезгийрин процент лугьудани, кьадар гьикӀ я, чун гзаф авани, тӀимил авани, и тенденция гьихьтинди я? На самом деле, Москвада зун часто физ тир ман, и Союз, Дом художников, там организовывались и международные выставки, и районные, и республиканские. Вот чи гадаяр, вот именно дагестанские художники всегда выделялись. И цветом, и композицией. Неважно, что они там делали авангард, живопись, академическая. Вот у нас вот она сильно развита. Там, если она идёт как бы одинаково, ровно, а у нас как-то она, вот именно импульс какой-то есть, энергия. Вот. Чибур, мало их может быть пока. Я думаю, и мукьвара вот это Министерство культуры, вот я зун килигзава ман, организовывает выставки, вот, будет больше. А так у нас сильные художники, на самом деле. И направление, и школа, вот даже Махачкалинский чи имени Джамалова художественное училище, вот, да, и оттуда выходят, ну, достойные ребята, художники. А потом они развиваются дальше. Школа очень сильная, на самом деле. Жегьилри, башламишзавай художникри, аялри, гьабуру ихьтин зегьмет чӀугуна кӀанда ман. Ихьтин дуьз лагьайтӀа, зун муаллим я ман, заз чизва, начальный школайра ихьтин внимание кьван гузвач гьа предметриз. Изобразительное искусство, трудовое обучение, физкультура. Основной упор ийизва на чтение, математику. Гьада гзаф ошибаться жезва абур ман. За школадани лугьузвайди гьамиша. Вучиз лагьайтӀа аял са чтениедални, са математикадал развиваться жезвач, вири патарихъ развивать хьана кӀанда. Изобразительное искусство, ада мышление развивать жезвайди я. Ада форма, ада ама шейинин чир жезва адаз ман, моделировать хъсан ийизва. Дизайн ийиз ман, самое модное амай ман слово, дизайн, дизайн. Вот чна кӀелдайла интерьер, экстерьер лугьузвай тир. Дизайн. Вадим Константинович Скугарев лугьузвай тир, чи преподаватель. Гьада лугьудай тир интерьер, экстерьер, чна ам ийидай тир, оформлять ийиз. Гила дизайн, ман, рисунок. Вот. Чи дизайном отстаём вообще, ман, дуьз лагьайтӀа, чун отставать жезва. Чи любой са шей къачуртӀа, гьадан форма, например, ман, не соответствует. А маса гьукуматри абур ийизвай, машинриз килигайтӀа, любой шейиниз килигайтӀа, технический дизайн, ландшафт, вири гьабур развитый чалай намного. Вот Японияда гьана изобразительное искусстводин тарсар гзаф я. Чи са тарс авайди, гьаман до восьмого, до седьмого класса, и всё. Пространство. Черчение вообще гузма, черчение, хотя черчение вообще отменили школа. Зун учитель по профессии, учитель черчения, изобразительное искусство и технологии. Ну, дипломда кхьенвай. Ну, черчение амач. А черчение — это язык техники, да. Гьам галачиз азбука кӀелзавач, гьаман гьакӀ шей я ман. ГьикӀ жезва, школада кӀелзавач ам, чирзавач, масабур ава ненужный предметар. Ахпа Махачкъаладиз фейила, техническое училищедиз или вузриз фейила, репетиторар кьазва, черчениеда гзаф абур жезва ман, проблемаяр жезва ман. ГьакӀ внимание гана кӀанзава, гьада развиваться ятӀа аял. Чухсагъул куь организациядиз. Гьа ихьтин передачаяр ийизва, примерно къе зун таниш хьана муаллимдихъ галаз. Са районда яшамиш жез, чизвай туш. Са чин тийиз, Мимо проезжаешь туда-сюда, гила авай чка чир хьана. Мумкин, пака муькуь юкъуз ракӀар гьи патахъ ахъайизватӀа гьамани чир жеда. Чир жезвайди, обязательно. Чир жедайди. И Тавханадиз вири яратмишзавай инсанар къвезвайди я, гьам шииратда, гьам прозада, гьам инал изобразительный искусствода, гьакӀ маса илимда, гьахьтин ксар къвезвайди я. Чун шад я куьн чаз мугьман хьунал, квехъ агалкьунар хьуй, куь кӀвалахраз, чи кӀвалахрал вил алаз жеда. Квез лугьун хьи, куь пешекарвилин югъ, Международный день художника мубаракрай, кӀвалахда агалкьунар хьуй. Сагърай куьн гьина аваз хьайитӀани. Сагърай.